artinya bonan yari si bahasa de bola bulan nungatun jongjong kami saluhut di son pinopar nyopunami asa totok kami di pasu-pasu Tuhan asa dia congot kau si martu dua tong dakana mardagul-dagul ati muhadong na salah mangalak ka salah padohon kami tung debat amat tong nama ngapur-apur atau ngalani permusik namin katahom bajolo tua mata martua debat amat gabe majalah horas ning mati hatau tua mata martua debat amat las adu-adu hong majo tu raja naliat nalolo nunga dia lolo koyo tong tu raja naliat nalolo tubuh mak raja tubuh mana anak namar junjungan siap pinopang nyopunami saluhut las hataku mamang tu situan natorong gabe majalah horas alas yajur do mula-mula yajur do mula torfa bulan ni bacukon bulan ni hajor mau do bulan ni habis tarap baik majo mang godang mula-mula majalah horas atau nggak sama sopa kami coba tempat dua debata dua kerajaan naliat nalulus tuan natorong napotong mamang tu bodak sopa majalah horas asam diet di bersahalai di batas yang lukut nasiap pinopor nyopunami asam masahalau nang dia kata no pangaratuan masahal dia kena bagalulu si duluan asam dia tung nabo tung somong kata nomor dua kuda na di bara korup na di bawah dapat jinalah kejupang na duluan bang majuana godang nama sahala majalah horas dirokon nama tua ni buat tanoliat ni udi pingga pasu molo manotor tung denggam matong mangaliat asa tung luhuk terpasu-pasu di bagasati kion dihita lama hita mangaliat jala di somma hita masih suka baik madomang godang liat pedumua tu godang siu-siu gabe
Lepas kita jadi sasitong ya kalau mengaliat laki mengaliat berita sedih alayaran mengaliat kita nakin ditontor basom mahitara mengaliat songon na mga pas dihaliangi mana tua-tua nang kapala tuluhan ate ba majomang god nang pasti las kulitihan magod ang liat. Ngabe. Jadi song lima amang pada nami pada juga. Jadi ada rakso tajano si tiu hasahatan pasahat majwa jabat ni haju huton imba si pitudai dohot upasuhut si pitudai dohot upasuhut Bapak jawab, si pitudai dohot upasuhut si pitudai dohot upasuhut. Jadi ala situasi tak pula dihaliakkan teh dos marohatta manang dos marohatta langsung mati di batu kamu wakil aku tak pula dohot dah tidak Hah? Allah. Jadi soknot jabaron ala rumah dua inganan laki siap pinopon nyokut tasok tamanila iban dang mukti biasa atau nanus jadi pucuhti di jagu pasahak banyak jabar ni opu bisara neso opu bisara nah
Ya. Busara borong opo wisara nesong. Nga borong opo wisara. Tisibay bang ay ba sadang itu sih. Nga pasahak matu pinopon ni opo terjuang suhud 2 tanggal suhud. Tanggal suhud